mahkawn ai, 5 ta e, 5 ta na 2 hte seng ai hpe anhte nna sai. Madu Yesu Hkristu gaw shawng nnan na, hkai mai hta, hkai tai hta, ndai gaw lawt lawng la sa ai, hkai mai gaw tsawm ai, hkai mai hpe sha la sa ai, kaja dik ai tsawm ai hpe la sa ai. Rai nme, dai ni Karai Kasang a chyeju hte, Madu Yesu Hkristu gaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 15 gaw hti yu ai, nsi nai si, shawng ngai hta na shawng hku ai, shawng si asi re. Kai ga ai. Dai Madu Yesu Hkristu ngu ai, ndai shawk hkrung rawt wa ai hte, rawt wa na tu ai, hkai mai, shawng na nga ai, hkai mai zawn, dai Madu Yesu hta anhte yawng rawt nna shaman chyeju hpe hkam la lu na matu, kumla langai mi re, ga shaka e sa na mu lu ai. Rai nme, dai ni na hkam la na matu mungga, Yaku laika daw kaba 1, kaji 17 hpe hti yu ga, kaja ai kumhpaw nlang hte hte, hkum hkum re ai kumhpa yawng hte gaw, ntsa de nna rai nga ai hte, nhtoi hkum ni a Kawa kaw na du hkrat wa rai nna, shi hta e gale galau re ai hte, kayin kaye re ai shingnip rawng nga lu ai n rai. Yaku laika daw kaba 1, kaji 17 kyu hpyi ap mat wa ga. Wa Karai Kasang e, 2014 ning na chyeju dum ai shakawn kungdawn poi hpe e hkam la lu ga ai majaw chyeju dum ai. Langai hpra tinang a asak hkrung lam hta hkam la lu ai chyeju hpe chyeju dum ai hte sha n-ga, dai hta sha n-ga, anhte nawku hpung hku na mung, ta gindun na, hkum dingdek langai hpra ta gindun na, Madu hpe chyeju dum ai lam, Madu kaw na hkam la ai chyeju mahkra hpe anhte yin la hkam la nna, Madu hpe shakawn shagrau let, sak hkrung hkungga hku na anhte sak hkrung lam hta shawng nga ai myit masin hkungga hte chyeju hkungga hpe anhte sak hkrung lam hpe chyeju hkungga shatai na mung sak jaw ga ai, Madu hkap la shaman ya rit, na la na mungga ntsa mung wa shaman ya rit, chyeju hpring ai sak hkrung lam hta tsap na matut na, anhte chyeju hpe shatan shadawng, shatan shaleng lu ai chyeju hkungga tai lu na matu mung wa shaman ya rit. Madu Yesu a mying ningsang hta chyeju shakawn let, ap nawng ga ai chyeju Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Ya anhte law malawng gaw malap chye ai hkrai re ai, malap chye ai nga yang, ngai ma hkrai chye malap ai, malap ai law ga. Ya anhte American mungdan hta wan manga jan, wan mali hta, ya research bai galaw yang, wan manga 5.1 million. Nlaw chyawm gaw, American mungdan hta e malap ai, malap ai ana lu. Yu yu malap ai sha, ndai hpe atik hpa Alzheimer ngu ai hpa nga ai, ndai yaw hta. Ndai gaw bawnu machye machyang kaw na she, Karai Kasang jaw ai bawnu kaw na she, ndai nerve cell ngu ai, hkri tawn da ai ndai, anhte lagaw lata hpe gara hku shamu shamawt na, gara hku sha na, gara hku ku hpun na, gara hku lagaw htawt na ngu ai hpe n tsun ra e, amying jaw tawn na, ndai bawnu machye machyang ndai yawng hkri hkraw yawng htum mat wa, dai cell ni man mat wa, htum mat wa na, jahtum gaw, shat n chye sha mat wa, shat hpe n chye maya sha mat wa, lam n chye hkawm mat, tsun ga yang ndai bawnu hkum ting wa malap ai ndai ana wa, hpring mat na cell htum, hkum ting na bawnu ting hpe hkra na, kup kau na, jahtum gaw masha wa htum ai ya. Ndai bawnu si ai hpa, si mat na masha gaw, shi hta nga ai, hkumhkrang na sumawp salum sai lam, tsun mayu gaw, bungli n galaw, langai ngai gaw hkra na si. Dai ni, chyum mungga ga Hkristan ni hta e malap ai yawga kaba nna ai ni, dai gaw Karai Kasang a chyeju hpe malap gaw, n dum ai ngu na, n dum na pyi n chye mat wa i, dum pyi n dum hpam, hpam mat wa ai, n chye mat wa ai. Ndai chyeju n dum mat wa ai Hkristan langai gaw Karai a arawng hpe gara hku ma shatan shadawng nna lam n nga ai ngu, chyeju dum lu na matu, chyeju jaw da ai hpe dum na ahkyak ai ngu, hpa baw chyeju jaw hkrum ai gaw, tinang a sak hkrung lam hpe, ndai lachyum hpe shaleng ai shaloi gaw, Chyum laika gaw, Hebre ga hte Grik ga gaw hpe anhte kachyi mi ngai bai wak saw shakawn ai shaloi gaw, ndai chyeju jaw ai, chyeju jaw hkat ai. Ya ngai gat sa yang, gat sa mari yang, myit gumhpraw de ngai jaw ai, gumhpraw jaw ai majaw, ngai jaw ai manu de bung pre ai, lama ma arung arai, malu masha, buhkun palawng, lama ma hpe ngai bai lu la ai. Ngai hku na chyeju dum ngu ma ngu ra. Restaurant de sa ai, lusha seng kaw sa sha ai, sha ma sha yang gumhpraw hte ngai jaw ai. hti hku na jaw kau da ya. Chyeju dum ai ngu na ngai n tsun, n tsun na. Dai timung anhte ndai ga gaw hpa baw na, chyeju jaw ai ngu shaloi, tinang mari la lu na, tinang jaw ai ngu gaw, dai gaw tinang na, the trick galaw, ngai lu na ngai jaw ai, ngai lu na ngai hkam la ai, ram sha. Ndai madang hta grau ai. Sara kaba Ironside ngu ai, America gaw, Chicago gaw mu ai nga, sara kaba, mying grai kaba, grai n kam ngu ai nga. Shi gaw restaurant gaw, lusha sa gaw, lusha sa gaw, sha sha yang, manaw manang hte rai na re, masha ni, kyu hpyi na shi, kyu hpyi na sha wa shaloi, masha ni, nang hpa da kyu hpyi rai, hpa na baw gawp ai, baw machyi ai i, dai gaw shi hpe dingsang tsun ai, i shi hkoi ai ga rai nga, kyu hpyi ai ngu nna, kyu hpyi ra hpe masha hpawng na hpyi gaw, nang baw sin na baw gawp ai i nga shi, n re ai kyu hpyi nga, chyeju shakawt ai re. Ngai gaw chyeju n shakawt, ngai gaw hpa n galaw ra, ngai na ngai sha, ngai na ngai mari sha re, nga ai, hpa baw tsun ai i nga yang, nye nta na brown nyi gwi ma, hpa dai hku sha sha ai re. Dai chyeju shakawt, hte n shakawt ai. Dai majaw, anhte lam na Karai Kasang a chyeju ngu hpe anhte n hkam la ga shi ni rai yang, anhte asak hkrung lam gaw, ndai mungkan ga na asak hkrung nga ai, tu matu hkrung hkrung rum ngu hta, yu mi ya sha rai nga ai, asak hkrung ai, du sat dum yang, wenyi n lu ai, du sat dum yang ram sha ai na re, dai gaw mungga tsun da. Dai majaw, nambat langai, lachyum shaleng ga ngu mu ai. Ntsa kaw na grau tsaw ai masha, grau na chyeju shagrau ai ngu shaloi, shagrau ai ngu le, tinang lu, tinang hta grau ai hpe anhte gaw shagrau ai. Anhte hta grau ai hpe gaw shagrau chye ai. Anhte hta grau tsawm ai wa hpe, grau lu ai wa hpe, grau hpaji chye ai wa hpe, grau arawng lu ai wa hpe anhte shagrau. Lama ma a majaw shagrau ai anhte galaw. Dai gaw htung re. Ya gaw, Karai Kasang a mungga gaw, Greek hku na bai wa yu shaloi gaw, charis ngu ai, charisma, charis. Ndai chyeju, ndai chyeju gaw, ging dan ai ni hpe jaw ai n rai sha gaw, ndai ntsa kaw na npu de jaw ai. Anhte hpyi la ai n re sha, lu ai wa, grau ai wa, ren htum ai wa, shi a arawng aya grau ai hpe n yu ai sha, hput di di nna shagrau ai hpe ngu ai. Dai hpe charis ngu ai, Hebre hku, anhte Hebre ga hku a, chen ma, chen nga nga. Dai lachyum mung dai hku sha ai, akyu ara jaw ai. Ya anhte yu shaloi gaw, n ging n dan ai sha hkam la lu ai, hte ngu ai, n ging n dan ai sha hkam la lu, undeserved favor. Undeserved favor. Myi man. N ging n dan ai sha. N ging n dan ai wa, n ging n dan ai wa rai timung, n ging n dan ai rai timung, hkam la mai na, hkam la ai sha, n ging n dan ai sha, jaw ging ai, jaw lu ai wa kaw na, hkam la mai nga ngu na jaw ya ai. Jaw ai shaloi mung, amying kanaw jaw ai n re sha, shagrit shanyem na, npu kaw na jaw ai, hput di di na nampan sak jaw ai hpa, sak jaw ai hpe charis ngu ai, chyeju ngu ai. Dai majaw anhte lama ma lu yang, chyeju e, thank you, chyeju kaba sai, chyeju ngu tsun ai. Dai hpe yu ai shaloi gaw, shaging shadan la hkrum ai ngu ai lachyum rai nga ai, da, English gaw unmerited favor, unmerited favor. Anhte galaw lu na lu ai n re lu. Anhte galaw lu na, byin na, ging na, hkam la ai n re ai, ngu ai hpe matsun ai. Favor ngu myi man hpe ngu mayu ai. Dai re majaw gaw, Karai kaw na hkam la lu ai, hkam la lu ai myi man, chyeju matsan dum ai lam hpe anhte mu mayu ai. Chyum ga mu lu ai. Chyum ga kaw yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw da sai re hpe san hta lu ga ai. Dai majaw dai ni, hpa n lu wa me chyeju dum ai ngu na gaw n mai le i, n re i. Lama ma lu la yang gaw hpa rai, hkap la sai re majaw gaw, chyeju dum ai, hpa n lu wa n nga. Chyeju hpe jaw la hkrum ai wa, hkam la lu wa gaw, chyeju dum ai ngu na tsun na matu lit nga ai ngu hpe mungga ram mung tsun da nga ai. Jaw da ya, dai ni tsaw htum ai Karai wa, Chyum mungga hta tingnyang up hti mat wa sai. Tsun dang lu ai, anhte n-gup hte tsun dang lu ai, shakawn n ma ai, kumhpa mahkra hta chyeju kumhpa gaw Madu Yesu re. Madu Yesu hta chyeju wunli Karai Kasang gaw dai ni jaw ya ai. Ehpesu laika daw kaba 1 kaji 13. Anhte Wunpawng myu sha ni gaw, grau na sinna hkran, sinpraw hkran masha ni, anhte kanu kawa ni hpe hkungga ai, kaji kawa ni hpe hkungga ai, tinang hta asak kaba ni hpe anhte daw jau ai, grau na mawa ni, tinang a kanu kawa, n rai timung, kanu kawa shatai na bau ai ni, hpa majaw, chyeju lu na mayu majaw, asak kaba ni hpe bau maka yang, asak kaba ni a ga madat yang, kanu kawa ni a ga madat yang, mi chyeju lu la ai nga hkam la. Dai hku na hkam la ai majaw, anhte gaw chyeju tam ai, lawm lawm chyeju n lu na grai hkrit ai ngu ni. Dai ni, chyeju shakawn ai ahkying aten hta, nambat langai hpa baw na chyeju shakawn na e yang gaw, Karai Kasang nan anhte hpe chyeju kata, chyeju n lu ai, chyeju hpe hkam la na pyi n ging ai ni, anhte ni hpe Karai Kasang nan tam la nna, yu sa nna, grai shagrit shinggyim ai hte, shinggyim masha ni a lapran hta shi du sa nna, shi nan anhte hpe wudang ntsa e jen hkam nna, grit nyem dik ai, wushat wa kang ai shangai nna, anhte hpe daw jaw, wa sap jaw, wa sak jaw. Dai chyeju hpe anhte hkam la lu ai, ngu hpe, chyum mungga hta tsun da ai, chyeju hpe jaw da ya sai. Dai majaw nang gaw tsun da nga ai. Wenyi hte seng ai shaman ya lam amyu myu hte Hkristu hta e, anhte hpe shaman ya ai. Dai majaw, nang gaw chyeju n lu na matu, anhte langai mi n nga, chyeju lu la ai re, ngu mu ai. Anhte Wunpawng myu sha ni, ya, lai wa sai bat hta, anhte hkawng ram hta mung, Sara Kaba Doctor Khen Naw mungga san sharin ya ai. Sara Kaba Aw La Hen Sen ni sasana sara ni a shawng e, grai n du shi yang, anhte Wunpawng myu sha ni hpe sasana dat ya na matu dat ya sara kaba ni, laika ka dat ya. Sara kaba ni a lup, ting lup wa dai ni mu la sai, America kaw mu la sai. Dai ni mat mat wa ai, dam mat wa ai Wunpawng myu sha ni, Karai a mungga hpe she n lu la ga nga yang, anhte dai ni ndai madang kaw n mai du lu ai. Sakhkrung lam hta chyeju ngu n nga yang, dai Karai Kasang na chyeju ngu ai, hkye hkrang la ai chyeju hte Karai Kasang e myi man jaw ai, Karai Kasang e matsan dum ai myi man ngu ai, favor, unmerited favor, chyeju jaw ai ngu gaw, Karai Kasang kaw na galoi mung matsan dum ai, yu taw nga myi man, sharawng awng ai hte matsan dum ai myi man jaw ai, chyeju hpe lu la lu na matu, anhte n ging n dan timung, ging dan ai Madu Yesu Hkristu gaw, anhte Wunpawng myu sha ni a matu, langai hpra a matu, moi shawng na anhte kaji kawa ni marai kru, Madu Yesu hpe shanhte hkap la mat, dai chyeju hpe hkap la mat. Dai chyeju hpe hkap la ai shani kaw na, anhte Wunpawng myu sha ni dai ni, mat mat ai ni, dam mat ai ni, sum mat ai ni, karing karang e na htum mat kre mat ai ni rai timung, anhte n mat, n htum, n kre ai sha, nga pra na dai ni galu kaba wa lu ai, ngu gaw, Karai Kasang a chyeju re. Ya anhte gumhpraw lap 100, dollar 100 dan ai n ga. Dai dollar 100 gaw amai maza mala kap mat ai, dik sumla nga yang maza mala, n kam jum ai matsat shabat kap ai, amai hpung gaw du mat ai rai timung, dai gumhpraw manu gaw n yaw mat ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte Wunpawng myu sha ni mat mat dam mat wa ni rai nga ai. Dai ni nang ngai gara kaw mi du mat wa, du mat wa u ga. Htum sai, mat sai, kre sai, chyum n pru sai masha, masha e akyu n mai jaw ai, masha e matu akyu n rawng ai, shinggyim masha matu akyu n rawng ai, kanu kawa matu mung, mare a matu mung, gade a matu mung akyu n rawng sai ngu masha ni rai nga ai na. Lai wa sai, nye a asak hkrung lam rai ngai dum ai. Na a asak hkrung lam gade kaning rai rai hpaw n chye. Nang ngai a asak hkrung lam kaning rai rai hpaw n chye. Madu Yesu hpe grai n mu shi ai dan na asak hkrung lam, kaning rai asak hkrung lam ju tu ai shingna zawn re ai, akyu n rawng ai, dagam dala, tinang a dinghku a matu, tinang a mare a matu, tinang a amyu a matu akyu n rawng ai masha rai nga ai na. Rai timung, dai ni, anhte ngai nang ngai zawn re ai masha hpe rai timung, Karai Kasang matsan dum ai ngu hpa majaw, shi a hkrang sumla hte hpan da majaw, Karai Kasang hpan da shaloi shi a image lawm ai. Ja gumhpraw dollar 100, amai mi kap kap, matsat shabat mi kap kap, amai hpung kaw mi du mat du mat wa, manu dan ai hpa majaw, dai gaw sen htu da George Washington, dazik kap ai, lamak dazik bam ai, dai ni anhte Karai a chyeju hte hpan da wenyi ngu Karai Kasang a hkrang sumla hte, Karai Kasang hpe jaw hkam la lu na matu, Karai Kasang hpe matut lu na matu, wenyi hte hkring da ai, hkam sha chye, chye hkan ai, chye hkam la ai masha, byin tai ga Karai Kasang hpan da ai majaw, anhte gara kaw mi du tim n mat mat ai ni rai ga ai. Dai majaw, chyum mungga hta, anhte mat mat na akyu n rawng nga yang, mat mat na akyu n rawng mat yang, mat mat na hpyen tai nga yang, Karai Kasang hte hpyen tai, dinghku hte, mare hte, tinang a sakhkrung lam hta hpyen tai. Akyu n rawng nga yang, mat mat nga yang, tam mat yang, Hkristu anhte matu si hkam ai, hkye la ai ngu hpe, mungga daw wa mu lu re. Chyeju dum ai ngu hta, Karai Kasang chyeju jaw ya ngu hpe ngai mungga hte shatat shadawng taw na lam ngai ni re. Mungga hta rawng ai, tsawra nu wa ni, Titu laika daw ga 3, kaji 3 kaw na 7 hta, anhte hpe chyeju hpring na matu, ya nang kaw rawng ai, chyeju langai mi n hpring ai ngu na n tsun na matu, ya, chyeju hpring ai. Karai Kasang gaw chyeju hpa rai, ru jaw ya. Kaning rai nme law, anhte mung shawng de gaw myit angawk ai ni, n madat n mara ai lam ai ni, lam dam nna ngang yut ai hte pyaw daw kadaw ai lam amyu myu hkan galaw ai ni, n hkru ai hte manawn masham ai hta hkan len nga ai, matsat shapat re ai ni, manang shada da n dawng n yawt re ai ni rai nga ai da, anhte na sak hkrung lam. Dai ni ndai zawn na sak n hkrung ai masha ni rai nna, Karai Kasang hte mat mat na, Karai Kasang a man hta shara hkawt mat na, shi a shara kaw n nga sha hkawt mat, mat mat ai ni langai hpra, anhte rai ga ai. Rai timung, nang gaw rai timung ga, dai gaw, anhte na sak hkrung lam hpe chyeju jaw ai gaw, Hkristu nan chyeju hpe gun nna, shi nan wa sak jaw ai. Anhte Wunpawng htung hta manu dan dik ai gaw, tinang hta grau sai ni hpe, arawng lu sai ni hpe, chyeju jaw sai, du kaba gun maw hpe sa shagrau ai. Anhte hta grau na hpaji chye, grau na akyu jaw hpe gaw, anhte gaw shanhte hte htung hkying hte hkrak sa shagrau ai. Dai zawn sha, nang ngai hta n ging timung, Madu Yesu Hkristu nan shaging shatan shagrau sha-a ging ai, tsaw htum ai, rai ni a garai kau lawm ai, kasha garai, nan anhte hpe dazik shakap nna, shi a sai hte mari la da ai majaw, Karai a chyeju hpe anhte hpe jaw lu na matu, Karai Kasang a man hta ging dan shangun ai, ngu hpe mungga hta tsun tawn da ai re. Dai re majaw, nang gaw tsun ai, rai timung, anhte a hkye hkrang la ai Madu, Karai Kasang a chyeju hte n gaw n wai myit dan pru wa shaloi e, anhte hkum nan galaw ai dinghpring ai magam bungli a majaw n re ai sha, shi a matsan dum ai chyeju a majaw she bai shangai la ai hte seng ai kashim lamawn ai kau ya ai hte, anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte a ntsa e n taw n tsang ru bun ya ai, ru bun ya chye chyoi pra ai Wenyi e myit nlang galai ya hta e, shi anhte hpe hkye hkrang la mi ai, chyeju jaw ya, dai ni jahkring ya, dai majaw tsawra ai, Wunpawng myu sha ni, hpung sha ni, langai hpra hpe ngai kaw shadum yu ai. Chyeju shakawn ai ngu shaloi gaw, ja gumhpraw gade lu wa nna, sutgan gade lu wa nna, gade arawng lu wa nna, ga baw byin wa nna, ngu ai nambat lahkawng rai. Nambat lahkawng byin rai na, nambat langai gaw, Karai Kasang ngai zawn re ai masha hpe, ngai zawn re ai dinghku nta masha hpe, ngai zawn re ai amyu hpe, ngai zawn re ai masha hpe, Karai Kasang nan shi a kungdawn lit hte, shi a chyeju hte, ngai hpe yu shaloi n ging tam timung, Hkristu a chyeju tsaw htum ai garai ahkaw ahkang hta hpring ai, masum rapyat langai sha, sha garai a ahkaw ahkang chyeju a dinghpring ai chyeju hpe ngai hpe shagup ya na, chyeju jaw ai majaw, Karai Kasang a chyeju ngai kaw du lu na matu shading shadan ya ai, Chyoi pra Wenyi hpring ya ai, ru bang ai. Dai majaw ni anhte Karai a chyoi pra Wenyi hte hpring nna, Hkristu a sai hte Karai a dum nta masha ni, chyeju hpe hkam la lu ni tai wa ai re majaw, htani htana asak hte seng ai chyeju, mungkan ga na sak hkrung lam hta galoi mung n htum mat lu ai, galoi mung n mat mat wa lu ai, ja gumhpraw gaw mat chye ai re. Sutgan gaw mat chye ai re. Gumhpraw hpaji gade chye timung ya masha hte, yawng a Alzheimer zawn re chye wa yang, ABCD pyi n chye mat wa ni? Ronald Reagan gaw manu na byin dik ai, American gumsem san san kyang shi si gaw dai Alzheimer hte si ai. N dum mat wa, kadai de n chye mat wa. Tinang hpe tinang n chye i. Rai nme, ni Karai Kasang gaw anhte hpe e, nang ngai hpe ning rai timung, Hkristu Yesu hta e hkye la ai. Kawlawse laika daw kaba 1, kaji 12, 13 hta tsun da ai. Dai nhtoi hta rawng ai, chyoi pra ai sali wunli hta yu chyeju ni hpe dagraw lu la myit ga, nanhte hpe ging dan shangun ai, nang gaw ging dan shangun ai. Dai ni nang gaw dum ai ni, nye hkum ngai gaw Karai Kasang a man hta mung, Ndai shara gaw tsap na, ning a mungga hte shi tsam na matu mung, ginlen ya na matu mung, ngai hpe mu mada ai ni, nye a asak hkrung lam hpe chye ai ni, n kam ai, n ging dan dum ai wa, rai tim hpa baw rai majaw, nang ngai n ging dan timung, Madu Yesu Hkristu a chyeju hpe nang ngai hkam la ai rai majaw, ging dan shangun ai Kawa kaw shakawn kungdawn na rai timung, anhte hpyi nem ga ai. Ging dan shangun ai, dai Kawa gaw ntsin na ahkang aya kaw na anhte hpe mawai la nna, shi a tsawra ai kasha a mungdan hta jashawn ai. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni, dai ni nawku hpung sha ni, ndai amyu gaw man na ging ai amyu rai na re, n ging ai law, ning re chyeju hkam la n ging ai amyu she rai na re, nga tim Karai Kasang a chyeju hte, Madu Yesu Hkristu hpe dinghkrai kaw na dinghku, dinghku kaw na mare kahtawng ginchyawng, amyu mung hku na, anhte malawng hkap la chye wa majaw, dai ni Jinghpaw America kaw sha n ngu ai n rai. Anhte buga kaw mung anhte Kachin State ngu ai amyu lu ai, mungdaw lu ai amyu ni, lamu ga jaw da, Karai Kasang jaw da ga hpe lu ai ni, Karai Kasang jaw da htum hpe lu la ngu ni dai wa, n mat mat wa lu ai ni, dai ni dai gaw mungga hku na tsun ni chyeju langai mi sha n ga, dai ni Karai Kasang a kasha ngu ai, chyoi pra wenyi e shanu na, dazik dawk na, dai nhtoi a chyeju ngu ai, Karai a chyeju, hkye hkrang la ai, htawm hpang hta hta na se seng ai, asak chyeju a matu byin naw, jaw masat da masai rai yang, mungkan ga na asak hkrung nga yang, anhte a matu Karai Kasang masat da ai chyeju mahkra hpe, nang n ging ai, ngai n ging ai ngu nna sha, Karai Kasang jaw da sai, masat da sai re ngu hpe anhte hpe Karai Kasang tsun da ai. Dai majaw anhte kaw na, nang hte n ging ai, na ndai gaw nang hte n seng ai, nang hte n ging ai ngu gaw, Karai mungga kaw na ni, Karai Kasang jaw da sai re. Hta na asak hte seng ai chyeju, mungkan ga na asak hkrung lam hta asak hkrung nga yang hkam la lu na chyeju, mahkra, galoi mung n htum ai. Abraham a kasha Isak, Isak a kasha yan na Yaku hte Esau, lahkawng yan chyeju hkam la ai gaw rai nga ma ai. Dai ni, Karai Kasang shaman da hkrum ai, shaman hkam la ai, Kawa kaw na shaman da, Karai a shaman da hkam la ai, Israela amyu ni, dai ni mungkan hta n law ai amyu gaw re, hti yang hti dang gaw re, rai timung, mungkan hta Nobel su lu dik ai amyu mung shanhte re, billionaire pru dik mung shanhte re, hpaji ninghkring chye dik mung shanhte re, awng dang dik mung shanhte re, majan gasat yang byin dik mung shanhte re, shanhte byin na n rai bawng jaw, Karai Kasang a chyeju lam ai majaw, dai ni nang hpe, ngai hpe hti mai anya ai masha, angawk ai masha, lachyum pru ai masha, kaning re ai masha, kaning re ai amyu, mi nga nga. Madu Yesu Hkristu ngu ai hkrung rawt wa nna, anhte a matu shawng nngai ai sali wunli, nsi nai si a yawng a shawng nngai ai nsi nai si ngu ai, Madu Yesu a marang e, Karai Kasang a man hta ging dan ai ni re, nye a chyeju hte kayawp da ai ni re, nye a chyeju hpe hkam la da ai ni re, nye a chyeju hte shaman da hkrum ai ni re ngu nna, Karai Kasang a man kaw, hkra maga kaw tsap nna, anhte a matu galoi mung ama hkam ya taw nga ai, htinglu htingla ya taw nga ai, lit la ya taw nga ai, kadai rai, Madu Yesu re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni e, Chyum mungga tsun da ai, nye a myit masin e Yehowa hpe sha-a u, hkum malap kau. Shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau e. Shi a chyeju hpe hkum malap kau, nga tsun wa ai. Anhte yubak hpe raw kau ya ai, Karai Kasang n shaman ya lu ai yubak hpe la kau ya na, Hkristu Yesu a dinghpring ai hte jahpring ya na, Karai Kasang a chyeju mahkra hpe hkam la na matu, shaging shadan la hkrum masai, dinghku kawa re, dinghku kanu re, Hkristan ramma shayu shada sha ni re, amyu ni re. Dai re majaw, anhte ni Karai Kasang a chyeju hte jahpring tawn da, manu dan dik ai nsi nai si zawn ni na, shawng nga ai asi ni zawn ni na, selected, lata la hkrum ai ni, anhte rai ga ai re majaw gaw, Karai a chyeju hpe matut na shakawn ga, Noa, masha law law n hkru n shawp mat wa ai ten hta, shi nga pra wa, shi a ban hta n kaja ai masha, n hkru ai masha law law a ban hta, mungga hta hkum nga da. Noa chyawm gaw Yehowa a man e myi man pa nga ai. Yawsep, maigan e du mat wa ai, ga htawng lu ai, dut sha kau hkrum ai, masha nta mayam sa yam ra tim hpa gaw nga da. Yehowa chyawm gaw Yawsep hte rau rai nga ai rai nna, shi gaw myit kaw du wa ai rai nga ai. Shi a madu, Yehowa shi hte rau rai nga ai rai nna, shi galaw ai amu yawng mayawng hta Yehowa shi a, Yawsep mung shi a man e myi man pa rai nna, shi a madu hpe galaw jau nga ai, Karai Kasang a man hta myi man pa ai, hpe mu. Dai re majaw tsawra ai hpung masha amyu sha ni hpe n-gun jaw mayu ai law. Dai ni anhte asak hkrung nga lu gaw, Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw nna shaman da ya ai re majaw, Israela, Abraham kaw na Yaku, Israela hpe shaman ai chyeju hpe anhte amyu masha ni dinghkrai hta, ngai dinghkrai hta Karai Kasang shadu da ai re majaw, tinang a asak hkrung lam hpe tinang manu shadan ga, Karai Kasang ndai ram shagrau da ai, ndai ram kungdawn ai hte shagrau nna, Hkristu hta sharawt da ai chyeju hte ntsa kaw mara da ai chyeju, nsin kaw na nhtoi de, n kung n kyang ai kaw na, ayai aya re kaw na, ngang grin ngang tang wa ai chyeju de, rawt wa de, lu wa de, pa wa de, lawt wa de, rawt wa de, Karai Kasang asak hkrung lam wenyi hta sha n-ga, mungkan ga na asak hkrung lam hta hkumhkrang hte seng ai daw ni hta, mungkan ga na hkumhkrang hte seng ai chyeju ni hta jaw da ai re ngu hpe dum ga, Karai Kasang masat da hkrum ai ni re ngu hpe dum ga. Dai majaw anhte hku na nambat lahkawng taw da, hpa baw galaw ra i ngu ai. Yawsep gaw gara kaw du, gara kaw nga timung, htawng kaw mi nga mat wa timung, mayam mayam mat wa timung, Karai Kasang a myi man hpe lu la ai. Dai ni, Karai Kasang anhte hpe ayan myi man jaw kau nga, ayan chyeju jaw kau nga, favor ngu ai, မျက်နှာသာပေးမှု ngu nga, chyeju hpe jaw nga ai, hkrum ai ni anhte re ga ai re majaw, galoi mung, nye a myit masin e, Yehowa nang hpe chyeju madun rit ai majaw, Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga a ta? Hkye hkrang la ai ngu ai gawng hpe ngai magra jum nna, Yehowa mying hpe shaga na nngai. Nye a ga shaka ngai Yehowa hpe raw na nngai. Karai Kasang anhte yawng hpe chyeju jaw da sai re. Hkungga, hkungga, kungdawn hkungga chyeju jaw da, anhte mare buga na du salang ni hpe, ahkyak ai ni hpe Karai Kasang yu ai, anhte shada shagrau ai, hta grau ai chyeju, Madu Yesu Hkristu hta lu la, hkye hkrang la ai ngu ai gawng, chyeju hte, shaman chyeju hpe Karai Kasang jaw da sai hpe hkam la lu ai ni, anhte rai ga ai majaw, anhte hku na, nambat langai, chyeju hpe galoi mung yin la ga. Dai majaw, chyeju hpe yin la let, shi a wang hta shang u nga, chyeju hpe hkam la yang gaw, hkam la ai ngu hpe yin la ra. Ya anhte email sa hkat yang, zuphpawng shaga hkat yang, laika du yang, laika lu la sai ngu shana ai, hkungga lara hku na e, nang shana hpe ngai lu la sai, acknowledge, lu la sai, chye na sai, not one sentence. Dai ni Karai Kasang ndai daram ting nang ngai hpe chyeju jaw da, hkye hkrang la ai hte, sumsing lamu aga hte ja gumhpraw de mari la n lu ai, shinggyim masha gaw mungkan ting hpe madu da lu tim, tinang asak sum yang hpa akyu nga na ta? Dai asak hpe hpa de hkrang shaw la lu na ta nga yang, dai asak wenyi hpe hkrang la lu na matu Hkristu hpe jaw ya na, chyeju hpe matut na hkam la na matu jaw da ai, chyeju hpe hkam la nga ning le, anhte hku na chyeju dum ai, n lu la ai majaw, rai na, chyeju n dum ai i? Dai langai mi, dai majaw anhte yin la ai hte, chyeju shakawn ai ngu gaw, lu la ai hpe lu la sai, ngu hpe yin la ai. Chyeju shakawn ai langai mi le, yin la ga. Lahkawng, shagrit shanem, shagrit shanem ga, n gumrawng ga, n malap kau ga. Ja gumhpraw lu su wa yang ma, hpaji chye wa yang ma, bungli n lu shi yang gaw amyu mi, matsan yang gaw amyu mi, dinghku hpe n de shi ten hta yang gaw amyu mi, lama ma, asak hkrung lam hta, lu wa yang ma, dinghku hte alum hkum rai wa yang ma, grau na anhte wa la ai. Ya, hpakan ga kaw du ga na tsun ga, moi gaw, lungseng lau ban kai n tai shi yang, ngai she nta kaw na nai hkyi ni htu na shadu jaw, nta kaw na sit mai ni sha machyin jaw, ya lu su mat wa kaw na gaw, ning rai masai, anhte kawa la ni gaw, lu su ai hpe, la ni ngu ai gaw, ja gumhpraw lu su wa yang ma, gumhpraw lu wa yang ma, n lu hkam sharang ai. Matsat ai hpe gaw hkam la lu ai. Myen ni nga ai, ချမ်းသာတဲ့ဒဏ်ကို မခံနိုင်ဘူး, lu wa yang. Dai ni anhte na kaw ngai tsun mayu jaw gaw, kaga mi gaw n rai. Tara Jahprang laika daw kaba 8 hpe hti yu shaloi, ngai kaga mi n hti sa grai lu ai. Karai Kasang a mungga hta, Tara Jahprang laika daw kaba 8 gaw hti yu shaloi, Israela masha ni hpe tsun ai, nanhte hpe ngai mungdan jaw na. Pru mat wa laika daw kaba 3 gaw, dai mungdan gaw lagat ntsin hte nga chyu lu ai mungdan re ai, nga tsun ai. Woi wa sai, shining 40 ning, Hkanan mung de shang wa na mahka hta kalang mi bai tsun ai. Tara hpe bai jaw ai. Tara Jahprang laika ngu rawng ai. Nanhte Israela masha ni hpe jaw na mungdan gaw lagat ntsin nga chyu lu ai mungdan re da. Dai hpe ngai jaw na nga tsun ai. Dai mungdan du wa shaloi, nanhte hpa baw rai wa na nga loi. Nambat langai, hkum malap kau, hkum malap kau, n dum hkum rai, hkum malap kau, hkum gumrawng, dai tsun da. Na a lata hte n galaw ai nta, nang n htu ai hka htung kaw na hka, nang n hkrai hkai n mai nang lu sha wa yang, ahpri bum, magri bum hte ja lungseng hte amyu hkum tsup ai hte nang hpe woi wa yang, na a lu su ai, nang lu ai, nang mai hkam la gaw, ngai byin nna, ngai lu nna, ngu ai myit n du mat na matu, sadi u, sadi u, hkum malap kau, hkum gumrawng, hkum malap kau, nga tsun ai. Tara Jahprang laika daw kaba 8. Dai ni anhte America mungdan gaw lagat ntsin de nga chyu lu ai gaw n mu ai re, lu ai lam gaw lu ai ga rai nga. Tik de tsun ga yang anhte nang gaw WIC ngu ai, ya baw na e, WIC ngu ai, မိခင်နဲ့ကလေး ngu na e, kaw na nu num ni sa la yang, nga chyu ni jaw dat, hkaw pat ni jaw dat, hpudi ni jaw dat, kai law e law mi nga chyu pyi naw lu na pyi naw n dang lu na baw di ai, hka shanan ram ai. Nga chyu bu hkrai dai, majaw jaw she dai. Dai daram lu wa mungdan kaw, anhte du wa, lu wa, nga wa ai ngu gaw, nang ngai Guam du lu na, nang ngai Malaysia de loi mi jau jau du kau nna, ngai mi me htu anhte nta masha ni me kau na sa wa rai nga. Shama sen gaw me pau e, TV ngu, gam kaja na. Loi mi hpaji hte ni gaw, TOEFL awng nna, visa chyawm ma, visa hku sa lu nna, rai na re. Rai tim dai gaw, Karai Kasang gaw anhte a kaji kawa ni hpe ban hte ban, ban hte ban, Hkristu Yesu hta shaman hkam ai hpe, hkam la ai hpe, Hkristu a hkye hkrang la chyeju gawm shaman kungdawn ai hpe, anhte kaji kawa ni hput di di nna hkap la wa. Kaji kawa marai kru, anhte ban hta, anhte dum nta masha ni, anhte kaji kawa ni, ban hte ban, ban hte ban, kyu hpyi wa nsen ni, Karai a man hta hput di nna, anhte kashu kasha ban hte ban a matu hpyi mat wa, htinglu mat wa, ginlen mat wa chyeju ni hte, dai ni Karai Kasang a chyeju hpe, anhte kaji kawa ni a makam masham chyeju, hkye hkrang la chyeju hpe hkap la nna, chyeju gawm hpe hkap la nna, dai chyeju hpe malap ai sha, kashu ni a matu, kasha ni a matu, kanang ni a matu, kahkri ni a matu, amyu ban ni a matu, anhte hpung up ni, hpung sara ni, hpungtau ni, ban hte ban tsap wa ya chyeju ni a majaw mung re, dai ni anhte hkam la wa yang, dai ni ndai kaw du na anhte n dum shami, n dum shami, Karai Kasang hpe chyeju n dum dat lam n lawm ai, hpa baw majaw, yak hkak ai mungdan kaw kyu grai hpyi yang she mai sha, mai lu na re ai majaw, ya dai ni gaw anhte bungli galaw lu ai, paycheck ni lu ai, lahkak ni lu taw nga, gade galaw yang gade lu na re chye taw nga. Kai mi hkrum hpyi na zawn bai rai nga. I pawta n hkrit ra ai, damya n hkrit ra ai, jahkrit shamang nga n nga, machyi makaw nga n nga ai, ndai zawn zawn re, mungdan kaw du wa shaloi, anhte Karai Kasang a chyeju hpe malap kau na, law law, shanhpraw ni kaw na hkum nga ai, taking for granted, ngai lu ging na lu ai zawn zawn rai nga. Karai Kasang a chyeju hpe malap kau, Karai Kasang gara hku woi wa, anhte kaji kawa ni hku na, shada da woi mat wa hpe malap kau nna, anhte asak hkrung mat wa ya hpe, sadi u, sadi u, Karai Kasang tsun tawn da ai re. Bai langai mi, anhte shagrit shanem ga, n gumrawng ga, n malap kau ga, ngai gara kaw na sa wa, ngai gara kaw na pru wa, nye a asak hkrung lam kaning rai? Madu Yesu hpe n lu la yang, ngai kaning rai asak hkrung lam? Hkristu a chyeju hkye hkrang la gawm hpe ngai lu la na, dai ni ngai asak hkrung ai sha sha n-ga, Karai Kasang ngai hpe gara hku na sharawt la ai ngu hpe, galoi mung malap kau ga. Anhte Myen mungdan kaw jaw ga na, ya na bat na n dum na re i? Moi, anhte shinggan pru yang, ndai napkin mai sa ni n nga i? Shakum hte mi naw sa ni nga i? Shakum hte nga i? Shinggan yang mai sau pa n lu ai ten, pala sa up hte i? Shi laika hte, tik tik shinggan yang, 100 na dup hte pyi naw anhte tinang a matsat shadap e hpe anhte kasut wa ai. Tsun yu ga, dai ram ting anhte matsan mayan re, grai lu ai ni n nga na re. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni grai lu su ai, du salang mi nga, lau ban lau na mi nga, du salang mi nga, engineer kaba shawa mi nga nga, anhte a ban na, ban lahkawng masum wa matsan mayan re, nsin hta re. Ning re kaw na nhtoi hte chyeju hte Hkristu a hkye hkrang la ai marang e mat mat kre mat na ni kaw na law hkam wa na lamu ga hpe madu nna dai ni, anhte dai ni na mungkan hta anhte nga pra galu kaba wa ni rai ga ai majaw gaw, ngai ram na n re ngu ai marang e, Karai a chyeju re ai hpe dum let chyeju hpe shakawn nga yang, matut na sadi na na gaw, wenyi hta mung n gumrawng nga, wenyi lam hta mung n gumrawng nga, malap wa ga, ngai kaning re masha re, gumrawng ai hta, ja gumhpraw a matu gumrawng ai, kashu kasha a matu gumrawng ai, tinang lu ai majaw gumrawng ai hta sha nga, tinang Hkristan tai ai chyeju hkam la ai lam na na nga wa yang, tinang hta grau nna kaji kadun ai ni hpe yu kaji wa zawn re, wenyi hta ngai grau kung ai, ngai grau rang ai, ngai chye kaw ai, anhte nawku hpung she grau hkrak ai, anhte nawku hpung she grau hkyik ai, anhte she hkringhtawng hku yu wa ni re, kaga nawku hpung gaw n jaw ai re, anhte she jaw ai, ngai she shut ai, nang she jaw ai nga, ndai chyum mungga gaw hti ai rai mu na re. Luka laika daw kaba 18, kaji 6 kaw na 15 hta, kang hta sha la wa gaw, kyu sa hpyi ai, nawku htingnu de shang wa yang, lamu de mi shi mada gwi ai, dingnyawm na sinda hpe kayat na madu aman hta matsan naw dum la ri, yubak lu ai wa hpe matsan naw dum la ri, nga ga gaw dingnyawm na hpyi ai ten hta e, kang hta sha ai wa hpe yu nna, akye kabye ai Hparishe chyum mungga hpe shadik shatup ai, shani shagu chyum mungga tara hpe jung ai Hparishe wa hpa baw nga da nga yang, tinang hkum hpe masha kaga hpe hpa n nawn ai, hpa baw nga yang, kyu hpyi shaloi, Karai Kasang e, ngai gaw hpya lu hpya sha wa n re, n dingman ai wa mung n re, num shut ai wa mung n re, masha gale hpe hpa mung ngai n shut kau nngai, bat mi hta lahkawng lang sha gam gam kyu hpyi wa re, ngai kaning re wa re, nga na shi gaw tsun nna, Karai Kasang man kaw tsap na shi gaw hpyi nga, shakawn nga ai. Ndai yubak kap ai wa ngai hpe, ndai yubak kap ai wa hte n bung ai, nga na shi gaw yin la, gumrawng gumtawng ai hte tsun nga. Dai ni ndai zawn, anhte hku na mung gumrawng gumtawng ai, wenyi lam hta gumrawng wa lam ni mung nga na re, dai mung sadi ra na re, Karai Kasang a man gaw matsat shabat re ai lam n nga ai majaw, wenyi lam hta gumrawng mat wa. Dai ni anhte Israela masha ni, Yuda kaw na Samari mungkan dingchyam hta sakse tai na matu she tsun da timung, Israela masha ni kabu gara shiga hpe lu la shaloi, tara maigan ni hpe n kam yu ai. Tara maigan masha ni hpe n kam hkaw ai. Shanhte grai shanhte nga ma, shanhte rang, shanhte chyu sha byin ai ngu nna, Karai Kasang nan sharin na re. Petru hpe, htaw nba grang kaw jahkrat ya na, n san n seng ai, i, gumlawt chye ai ni n re ai sha, lahkru n-ga lu sha, sat sha u nga ai, n san n seng ai nga, ngai san seng ai, san seng ai nga tsun. Dai shaloi, chyinghka sa kawp ai, hkan nang u, Petru, hkan nang u. Dai gaw Cornelius ngu ai, Italy hpyen du dum nta masha ni hte amyu masha ni galai shan u. Dai ni anhte Hkristan tai nga ninglen, Madu a hkye hkrang la ai gawng hpe, chyeju hpe anhte hkam la nga ninglen, anhte amyu kata kaw sha, anhte shada da sha kayin rawng nga nna, anhte shinggan de, anhte hte n bung n pre, anhte hpe sat nat kau nga amyu ni rai yang rai nna, anhte hpe n ju ai ni sha rai yang rai nna, anhte htunghking n bung ai ni hkan rai yang rai nna, Karai Kasang e ndai hkye hkrang la ai chyeju gawng hpe matut na garan u, ngu ai sasana lam ni hpe anhte galaw wa yang, anhte n kam ai rai yang, shing n rai anhte n kaw ai rai yang, lama ma a majaw, amyu a majaw, htung a majaw yang rai yang, dai mung Karai a man hta gumrawng ai lam langai mi re. Tinang hta kaji kadun ai ra rawng gawng kya ai, Hkristu hta kahpu kanau ni gawng kya wa yang, sharawt na malai, sharai na malai, pawn ba la na malai, hkindit nna grau nna she mat mat wa hkra, htum mat wa hkra, anhte jeyang ai zawn re, da mung, Karai a man hta wenyi hta gumrawng ai lam rai nga ai. Ndai hpe Karai Kasang matsat ai, ngu hpe, mungga tsun da re, tsawra nu wa hpung sha ni e, dai majaw anhte Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ai re majaw yin la ga, chyeju gawm hpe jum ga, matut na mung sakse tai ga, n gumrawng ga, hkut di di ga, n chye dum ga, Karai Kasang a man hta anhte matut na anhte shada da chyeju jaw ga, shada da chyeju jaw ga, kadai mung n kaja ai jaw, n kaja hku n galaw ga, shada da tutnawng e mai kaja chyeju lam hpe hkan shut na daw jaw, lam shagu hta tut nawng e mai kaja ai chyeju hpe hkan shachyut u, nga tsun da ai. Chyeju jaw na matu. Dai ni anhte Karai Kasang kaw na chyeju hpe lu la da ai. Chyeju hka n ga, hka ngu hta, hpa ja gumhpraw hka, kaning re ai yubak hka mung hkrum n ga, hpa hka mung, tsawra ai hka, dai sha, Karai Kasang a kasha Madu Yesu anhte hpe chyeju jaw da ai, kaja hpe galaw da ai, dai chyeju tsawra myit, dai hpe anhte wa na matu sha, anhte shakut ai da re, dai majaw shada da chyeju jaw ga, matut na chyeju hpe shajat ga, chyeju hpe shalaw jahtam ga. 2 Korinhtu 4:15, anhte chyeju hpe lu la ai ni langai hpra, dai chyeju hpe matut na shalaw jahtam na chyeju jaw ai ni, chyeju jaw ai ni, tai na matu anhte ahkyak ai, masha hpe sharun ai, jahten ai ni, shayup kau ai ni, shaza kau ai ni, shagrit kau ai ni ndai sha, chyeju pyu du mya, ngu ai. Chyeju hpe shapraw ai, chyeju hpe jaw ai ni, chyeju bau let du wa hkra sak jaw, hkungga chye jaw ai ni, tai wa na matu anhte sharin la ga. 2 Korinhtu 4:15, masha law law ni a gawp e chyeju gaw jat wa ai majaw, shakawn kungdawn ai ga gaw Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara law hkam wa u ga. Na a chyeju hpe, nye a chyeju hte kahkyin nna, grau na law hkam wa hkra hte, anhte galaw ga, anhte nga nga marang e, Dallas Forward Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni a marang e, ngai nang ngai ngu hpung masha langai a marang e, chyeju she law wa hkra, shaman chyeju hte jat wa hkra, sadi ga, grau na anhte a grau na, jahtum kaw na, shada da a chyeju hpe masat ga, shada da a chyeju hpe masat ga, chyeju hpe dum hkat ga. Ya anhte Karai Kasang a chyeju shakawn ai, Karai Kasang a chyeju shakawn ai nga tsun yang, Karai Kasang hpe shakawn ai anhte ngut ai hku n dan da ga. E, bai de hkra de da. Ngai hpe pawn ba dat ai myi nu, myi wa, ngai hpe wenyi lam hta pawn ba dat ai, anhte hpung up sara kaba, e, sara kaba Lahtaw Kam tsun re, sa kaba sai n ga e, u ga wa e. Lagaw lai n jawn ai sha lam hkawm nna, mungga hkawm hkawm ai sara kaba hkawng hkawng tsun re ai ni, kam shadawn. Anhte wenyi hta lam woi mat wa ai ni, anhte sara kaba hkungga gun ai ni, hkungdau ni rai nna, nang ngai hpe chyeju jaw nna masha shatai dat ai ni, lam madun dat ai ni, sharawt dat ai ni hpe mala kau ai rai yang mung, dai mung anhte shut ai lam langai mi re, chyeju hpe dum hkat ga, chyeju hpe matut nna anhte ni sak jaw ga. Dai majaw kasa Pawlu gaw ndai hku tsun ai re. Dai hta kaga, anhte Karai Kasang a man e, nanhte a majaw anhte hkam la lu ai kabu gara yawng hpe tau yu yang, anhte nanhte a matu mara Karai Kasang hpe gaw chyeju kaning rai htang lu na rai ta? Pawlu, kasa Pawlu gaw shi galaw lu ai hpe shi n tsun ai. Ndai zawn shi tsap lu ai, ndai zawn daw jau lu ai gaw nanhte majaw re. Nanhte chyeju hpe ngai kanang gara hku htang lu na i? Dai lu tsawra nu wa ni e, ngai hku na tsun mat wa hta, Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw ai, n ging n dan ai re. Ngai ging dan ai n rai timung, Hkristu a marang e tsawm ya jahtap na, shaging shadan la na, shi a chyeju hte asai hte kayawp la na, shaman na, chyeju gawm hpe maga na, matut na chyeju hpe sak jaw let, matut na chyeju hpe yin la, hkam la na, matut na shagrit shanyem ai hte npu taw let, shada da gaw gap sharawt nna, chyeju hpe law jahtam shayat ai ni tai let, chyeju hpe matut na madun ai ni tai na matu, Karai Kasang ra sharawng nga ai re law, yawng a ntsa Karai Wa shaman ya u ga law.